uiatani patiani on·na gita man·gen. Uni sakantian Jisuko nange sakantina skanggipa uiataniko dakna gita kusi ong·bea. Dingtangmancha somoio ong·baenggipa sakantikoba, tanggipa jokatgipa gita Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Uni ia somoio ong·baenggipa sakantini kosako Isolni salgimikko donge dakchakani patiani ong·chenga. An·ching gisiksan kan·dike Isolo bi·e ra·chengna. Chingna ka·sabatranggipa salgini Isol Jehoba, nambegipa somoina ia pringna nang·ko mitela, chingni man·chisonggimin gita ia pringko aro ia salko na·a chingna patienganina nang·ko mitela. Chinga ia somoio iano manigimin tom·dakengachim gita ian uia, uni gimin tom·dakgipa sakanti baksa ong·china, chingni pilak, chingni re·a doanirangkoba kanachim baksa ong·china, indake pilak chingni nang·ko gisik ra·aniko a·bachengna, Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Git mingsako ring·na, Naan Ang Katnapram. Naan Ang Katnapram, angni nangani ka·sachim ka·songchubama. Ona ka·tongko nanga, angni baksa, Gitel nang·ni rongtala. Da·o joljol an·ching secretary-na somoiko uiatna gita jakkalachim. Uiatna somoiko jakkalna, an·chingni ex-Borjan chief-ni rules and resolution-rangko aro bano bano mai ong·gen ua program gimikko, gimikna uiatna name knachimtabo, ekjakgijamo. Skanggipa program-ona i·bachengna, uni ja·manosa gimikkon uiatjok joljolrang. Sakantikon Jisu Kristoni bimungo chingni youth ministry-ni staff-ni gita rimchaksona kusi ong·bea. Sakantian an·sengtokenga konba? An·senge me·chimaibo kusi ong·e namgipa program ong·china, an·ching Isoloba tamo bi·angtaigen, da·o program-ko joljol poraiate mingna, uiataniko dakjolna. Ex-Borjan chief-na tarigimin program, an·chingni guide donsoenga, guide-na, an·chingni pamong Johnstar CH Marakko donsoenga. Ringchakatani somoi 6:30 donachim, indiba man·jaha, maiba kaimo, jinma ong·ani gimin. Indiba uno dakpilna gita an·ching leaders-ko donsoaha, Tengsram CH Marakko an·ching dakpilna donenga, da·o dakpilenga. Unbaksana, niprim cha·ani inggipako. Ino namede paper set ong·jaha, da·o mitam mitamko adjust ka·na gita nangengani gimin. Niprim cha·anide chimiteo ong·gen. Indiba cha ringanide, an·ching Garobadao chakode ringskagen. Knatokenga konba mo? Cha ringanide Garobada ong·gen. Dakemang niprim cha·anide maiba ong·gen. Chimite ong·gen. Dakemang sakantian an·tangtangni ra·bagimin maibarangko, cha·anirangko, cha·na gita simsake chirangkoba ra·bo, chirangba dongja, chide, chi ra·bo, an·tangtangna, jode maichi jaksugen, maichi ringgen cha·gen mo. Namanggipa, chimite program-niko poraiatna. Ode group prayer ong·aigen. Group prayer-na donsogimin leaders-rangkoba poraiatna. Group number A, Joshua ong·gen. Uana leaders-ko donsoaha. An·chingni pamong Johnstar CH Marak ong·gen. Iani items, nitogipa biaprangko Isolni patianina mitelgen. Ua mitelani bi·aniko dakpilanggen. Group number B, Daniel group ong·gen. Uanona Ipinson D Sangmako donsoenga, an·chingni gitcham padotko bia dakpilanggen. Biani subject-ara Kristian chadambe bebe ra·giparangna, jerangan ia nitogipa biapo skatang dake an·tangtangni salrangko re·atengachim, uarangna bi·gen. Uako an·chingni padot dakpilanggen. Gittamgipao an·chingni assistant pastor dakpilanggen, group number C, Mati group. Ua Abi Palomi ma·gipako donatskaenga, bia adjust ka·emingna ia program-ko dakdilchina. Iani items-ara nirokenggipa nokgiparangna, jerangan an·chingni nignigipa biaprango, nignigipa biaprango nirokengachim organization-rangna, chimiteko nirokgiparangna, aro Khomen Lake-ko nirokenggiparangna, uarangna man·gope bigen mo. Uako an·chingni ma·giparangni dal·gipa Bensari Ch Marakchi, Women Ministry-ni secretary-chi dakdilanggen. Bangladesh border, Bangladesh border-niko poraitna, uakode an·ching ong·goni somairangko ra·jawa, gario gado joljol niaigen, badiaba biapo biap namkalao an·chingde photo ka·na nanggen, group photo, jinma photo, group ong·ja, jinma photo ka·gen, uni ja·manode an·chingde Khomen Lake-ona re·baaigen. Manggipin Khomen Lake-ni program-ko poraitna. Khomen Lake-o Worship Circle Rims ingipako dakgen. Uano git ring·na gita mingsa gitko select ka·manaha. Tangatkubo ingipako mija an·chingni padot group-o uiatachim. Gimikan ma·sipakonba, man·akonba gitkode man·tokgen anga chanchia. Inoba prayer items donga, uakoba dakgen. Uano island ge·gittam donga. Khomen Lake-ode island ge·prakprakona mande watatna nanggen, group ge·gittamniko. Dakemingna group ge·prakprak, island ge·prakprako dongemingna prayer ka·gen, ja·manode ia program matchotaigenok. Prayer items-rangko on·atna, group number A, island number 1 ong·gen, Khomen Lake-ko Isolni toe ong·atanina mitelgen aro uko nirokenggipa nokgiparangna jedakode mikkangchi namdape, soldape iako ripingangchina, ripingangkuna man·gen, uana bigen. Unigipao group number B, island number 2 ong·skagen. Ia A·chik a·songni pilak mondolirango an·tangtangko Isolna ine on·pange gipin jatrangna jerangan missionary ong·e dangdike on·engachim uarangna bigen. Gittamgipao group number C, island number 3 ong·gen. A·gilsakni ong·enggipa pilak obostarangna. Number A, a·songsa a·songgipin baksa dakgrikenggiparangna uarangni kosako tom·tomaniko, Isolni tom·tomaniko on·china bigen. Number B, A·chik a·songni pilak mongenggipa obostarangna bigen man·gope. Uakode tok tok dake sebajaha, indiba an·ching nika obostarangko, uarangko nigrikemingna an·ching ianiko dakaigen. Uano leaders dakdilna gita Raksil Ch Marak an·chingni padotko donsoenga. Riba Plani, Queen of the Tribals, ianoba dakdilna gita leaders-ko donsoaha. An·chingni Joint Secretary Stalin Ch Marakko donsoa. Uarangan program-de ong·aigen. Manggipin da·o uiatna nanggipara an·chingni rules and resolution-koba uiatjolna. Rombagre Youth Ministry Exposure Trip Rules and Resolution. Name knabone iakode an·chingni ja·rikna nanggen. Skanggipa, number 1, exposure trip-o re·gipa sakantian donsogimin somai 6:30-o sokna nanggen. Indiba sokde soktoka, indiba gimikande ong·jaha, indiba uana mamu ong·ja, da·o re·na man·aigen. Number 2, re·anio dilgiparangni seat arrangement ka·a gita darangan asongna nanggen. An·tangtangni namnika gita angade asonggen, indakao asonggen, angade indakgipachi asonggen inemingna skatang dakna man·jawa, dilgiparang arrange ka·gen ua gita asongna nanggen. Gittamgipa exposure trip-o re·gipa sakantian kragijagipa ringa-cha·aniko jakkalna man·jawa. Chong·motan kragijagipa ringa-cha·ani ine agangenchim ong·ode an·ching giljani gita ba ministry-ni gitasa re·angani gimin uandakgipa ringa-cha·anirangko an·ching sakantian dakjana inemingna sakantikon mol·molan baksa uiataniko on·enga. Mitamrang ma·sijanaba donga, dal·giparangsan ma·sinaba donga, dal·drobagipa bi·sarangde kragijagipa cha·ani ine ringani ine uijanaba donga, uan sada biri ba guerangko cha·emingna stu bakbakna man·jana gita mo. Uarangko dakjana gita an·ching iako jakkaljawa sakantian. Brigipa, biapona sokahon darangba an·tangtangni namnika gita skatang dakna man·jawa. Skatang re·unina man·jawa, skatang photo ka·na re·angna man·jawa. Group leader-rangni dakdila gita gimikan ja·rikna nanggen. Ma·siakonba mo? De. Number 5, Re·agimikon an·tangtangni cha·ani plastic-rangko galna man·jawa. Sorokrango galna man·jawa. Aro unbaksana an·chingni nienggipa destination-o, Komen Lake ba Chimite uarango skatang an·chingni cha·gipa ringgiparangko skatang galbana man·jawa. Ma·sigenmo mo? Uarangsan ong·aigen. Aro minggipin Komen Lake-niko aganatna. Komen Lake-ode island-ona re·nade ring ga·na nanga. Skangde gongbongara, angni angmiting somoide sakprakko re·bapna gongbonga, gong10ra. Unode an·tangtang personal ga·na nanggen. Island-ona bina ina skangan, worship circle dreams-ko dakna skangan, an·chingde jinma re·gen, sakantian re·china mol·molata, tangka tangtangko gamemuna. Ma·sigenba mo? Clear ong·pakonba? De, mitela. Dakode, Mitela. An·chingni re·a doanirango Isolni kattarang baksa an·ching gisik ra·e re·na. Isolni kattarangchiko pangchakna gita poraina. Niang Bitchangmani Gitrang odhai, Gitrang number 121, pod 1-oni 8-ona poraigen. Poraina, anga a·brirangchiko nichaogen, angko dakchakani baoni re·bagen. Angko dakchakani Jehovaoni ong·a, uan salgiko aro a·ako dakaha. Nang·ni ja·ako chitatna ua on·jawa. Nang·ko rakkigipa tusi dingojawa. Nibo, Israelko rakkigipa tusi dingoja aro tusijawa. Jehova angko rakkigipa ong·a. Jehova nang·ni jakrao nang·na salikkim ong·a. Salo sal nang·ko dokjawa, aro walo jajongba. Pilak namgijaoniko Jehova nang·ko rakkigen. Nang·ni janggiko ua rakkigen. Da·onsalsal jringjrotna kingking nang·ni re·ongpatako aro nang·ni napbaako Jehova rakkigen. Ia kattarang an·chingni re·anio aro salgimiko Isolni dakchakani aro patiani ong·china angni sika aro bi·a. An·chingni pilak re·anirangko dakna skang an·ching Isolo bi·emina re·gen. An·chingni gitcham youth secretary donga, uchi bi·emina an·ching re·chakataniko dakgen. Aro joljol bina anga somaiko on·atgen. An·ching bi·na. Chingna ka·sabegipa, tanggipa Isol Jehova, ia salna somaina Gitel chinga nang·ko mitela. Dike adita salrangni skang Gitel chinga ia program-na nang·o bi·aha aro chanchiaha. Gitel ia chanchigiminrangko da·alo be·en pil·na gita chonko Gitel chinga nang·ko mitela. Indake ia nang·ni patigimin mondolini bipekrangoni ia program-o bakko ra·na gita re·baaha. Chel·begipa biaprangoni re·bagenchim ong·oba Gitel na·san ia biapona toktome an·ching bajokbe dilbahaina Gitel chinga nang·ko mairongpile mitela. Indake ia biaponi toksan ong·emina je biaponan re·chakatna gita ia somai miksongenchim Gitel ia program gimikko Gitel nang·osan pakwata. Aro je je manderangchin ia program-ko dilgen aro group antiko daktogen, uamangni kosakkoba na·san on·pabo, jerakode name dake daktolna gita man·gen. Aro jemangan bakko ra·engachim uamangba jerakode dilgiparangni daka gita uamangba apsan dake ja·rikpaemina program-o name dake chu·sokna gita man·gen. Unigimin sakantiko na·san ia sal gimikni bako pilak re·anirango Gitel na·san seng bal·jokanirangko on·kuchina na·san bi·ani pakwata. Dingtangmancha Gitel jemangan ia gariko salenggipa driver uamangni kosakoba na·san on·pabo, jerakode uamang ia biaponi aro je biaponan re·anggen aro re·bapilgen salgimikni bak uamangni salani somai gimikkoba Gitel na·san uamang baksa ong·pabo, jerakode uamang name dake salanio, salaniko dakna gita man·gen aro ia biapona toktome sokapilna gita man·gen. Unigimin Gitel na·san uamangni kosakoba on·kuchina na·san bi·anio pakwata. Aro ia salgimikni program-o Gitel na·san pilakni gita dakchakani aro patianiko na·san on·kuchina na·san bi·anio pakwata. Ia program gimikko chingni pamongchi ua re·dilaniko aro kanda ka·aniko dakgen, uamang uni baksa na·san ong·pabo, jerakode pilakkon nang·ni sikani gita, nang·ni nangringani gita, bang·bea manderangko re·dilanio, dakdilanio, jerakode unaba na·san bang·a bi·ani tanga sapaniko Gitel na·san on·kuchina, na·san bi·anio pakwata, bakko ra·enggipa sakantini kosako ong·pabo, aro je chingni jong adarangchin ia program-ko organize ka·a, uamangni kosakoba na·san on·pabo, mikkangchiba nambata program-rangko dakna gita na·san on·na. Gap sanga sapani u·iani gisiknako on·emina, on·pichina, na·osan u·ianiko toata. Indake salgimikni bako, nang·o be·gimin gita na·asan ia biapona re·chakataoni, beba pilaona kingking, aro je je biaprangko nigen, ia program gimikko tom·tomaniko man·na, nanggipa Gitel Jisuni bimungo mitele be·pakwata. Amen.